Вай ма хаъара, дӀабахана вай дуккха бераш бу спецоперацехь, Украинехь дакъалоцуш. Уьш дӀабахчахьана дуьйна цӀерачарна вай паччахьо, мехкан амано деш гӀо ду, по 50 тысячнаш, масийттаза ахчанаш даийтинера. ХӀинца марха лоцуш церан цӀерачарна хьовсуш дӀакхачаде аьлла, по 100 тысяч ахча даийтина, веза волчу Дала къобалдина сагӀа дойла церан. Спецоперацехь дакъалоцуш болу кӀентий, цхьа шеко йоцуш гӀазотехь бу уьш, гӀазот охьа бу уьш, хӀунда аьлча гуттар а догӀун боьха керстанаво нохчийн къоманна Ӏадат-гӀиллакхна, дохо юкъадаха хьийзош долу хӀуманна оцунна дуьхьал бахана бу уьш, уьш цхьа шеко йоцуш гӀазот бу, АллахӀ Дала могуш-маьрша цӀена тӀе а берзабойла. Дала къобалдина сагӀа дойла вай паччахь даийтина ахча, Дела реза хуьлда цунна, массаьрга ладугӀуш, массо а хӀуманна араваьлла лелаш ву. Сан кӀант 8 шо ду балхахь волу. Хаза воьдучу хенахь соьга воьду ша. Хаза хьалхаваьлла паччахь а хилча, хаза уллехь дика тешаме накъостий бу. Ас пурба а делла, Дала некъ тобойла аьлла вахийтина а бу. Хьалха ахча даийтинера, хӀинца хаза ахча дохьуш баьхкина. Дела реза хуьлийла Айманина, Рамзанина. Дуьххьара 50 тысяч делла, хӀинца цара шозлагӀа 100 тысяч ахча даийтина. Иза Дала сагӀа дойла, иштта церан терго ярна. Кхаьрнаш, Дала сагӀа дойла хьара, везан Дела, ахь. Аймани, Рамзани, вай бераш тӀера, везан Дела, ахь.